ya ntalu kento makwela kufuluka mpeve. Ya kele kaka na nkonga mosi ya bantu. Nkonga mosi ya bantu ya kuswasana mingi, yina kele na makani ya kuwa yina mpeve ke na kutuba na kati na mbandu ya masukina. Ya kele ni nkonga yina ya kuswasana, yina me kuyamba luzaikusu samu na mbandu ya beto ve. Nkonga yina, ya kele ya Nzambi. Nkonga yina lenda kuwa ve, ya kele ya Nzambi ve. Nkonga yina ke na kuwa, pe lenda kuwa mpeve ke na kutuba, ke na kuyamba luzaikusu ya makedika. Beto kele bayina ke na mpeve ya Nzambi. Beto kele bayina ke ya kubotama ya Nzambi, pe ya kubotikama na mpeve ya longo. Beto kele kento yana makwela ya kufuluka mpeve, yina me kuyamba luzaikusu samu na mbandu ya beto. Inki ya zola tuba samu na beto na kubwetaka ple luzaikusu? Ya kele kuwaka, kuyambaka pe kukangamaka na nzila Nzambi kubikaka samu na bubu yayi. Ndinga kaka ya Nzambi kutubilaka inwa na dikuta na kento yana makwela. Ya kele mpeve ya longo na kutubilaka na bantima ya beto pe bamiela ya beto. Beto zaba ti Nzambi ke salaka na babantu ya kufuluka na mpeve yandi samu na kutuba. Kasi ya ke na kisika ya nkaka ve ya kuwa mutindu me kutuba Mfumu, kana kwa na kubwetaka ple, pe na kuwaka ndinga ya mbazi yandi ya sambwadi, William Marion Branham. Ya kele kaka ndinga mosi yina vwandaka kulunguswama na mpeve ya longo yandi mosi. Ya kele ndinga ya Nzambi, mumbikudi ya Nzambi, mvungi ya Nzambi, samu na beto, pe samu na inza. Na ntangu ya nge na kutuba, beto ke na kutuba ameni na konso diambu. Samu ti ya kele Nzambi yandi mosi ke na kutubila beto. Diambu ya yandi ya ke kaka diambu mosi yina ke na nsatu ya mbangululu mosi ve. Ya kele Nzambi na kusalaka ndinga ya yandi samu na kutubila na kento yana makwela. Ya kele Nzambi yandi mosi kutubilaka beto. Bana ya munu ya fioti, beno kuponaka munu ve. Munu mu ponaka beno. Ntete ti ya vwanda na kiselekete ya mfundu-mfundu ya mbotete. Ntete ti beno zaba ti mu vwandaka Nzambi, munu mu zabaka beno. Beno vwandaka na kati na dibanza ya munu, na kuzinga na kati na mabanza ya munu ya busekwa. Kele na muvimba kento ya munu diambu nkuna ya kutubama. Na yina ti beno vwandaka na kati na mabanza ya munu ya busekwa, munu kutalisaka beno ve, tii na ntangu bilokola lungaka pe ya kuswasana. Samu ti mu zabaka beno, beno zolaka kuvwanda nkonga ya munu ya kuswasana. Beno zolaka kuvwanda ya kukangama na diambu ya munu. Bankaka nyonso kubwaka. Kasi mu zabaka ti beno, beno zolaka kubwa ve. Mu zaba ti nge kele ya kunkwamuswa, pe ba ke na kuseka nge, samu ti nge me vwanda ya kukangama na mumbikudi ya munu. Kasi nge kele vinu ya munu ya makedika, yina me vwanda ya kutengama ve kukatuka diambu ya munu. Kasi nge me vwanda ya kuvelela pe ya kukangama na mumbikudi ya munu, yina ke na kutubila bamambu ya munu. Kele na mingi ya nkaka yina me kuzwa nzaikusu mosi ya kulunga. Kasi ba ke na kuzaba ntete na bantangu nyonso mbala ikwa ya kele luvalu na kutuba kaka yina mu kutubaka na nzila muna tinsangu ya munu. Mbala ikwa beto lungaka kukeba, beto lungaka kuvwanda na kuwa kaka ndinga mosi. Samu ti mpeve ke kaka na ndinga mosi, yina kele ndinga yina ya Nzambi. O, mbala ikwa ya kele luvalu na kuwa ndinga ya Nzambi na nzila yina yandi kubikaka na mina tinsangu ya yandi, pe na manima kutuba yina pesamaka na bawu na kutuba na mabundu. Diambu ya munu ke kukwisaka kaka na mumbikudi ya munu. Kasi na kilumbu yayi, mu salaka ti ndinga ya munu vwanda ya kubakama na mutindu ya kuvwanda ata na nzimbani mosi ve na yina mu me kutuba na kento ya makwela. Ya ke kaka na nsinga mosi ya kusimba, kinzongolo kaka mosi. Ya kele diambu yina mu kutubaka na nzila ya mbazi ya munu. Mutindu na konso mbandu, mumbikudi ya munu ya kele diambu samu na kilumbu yayi. Ba bande, ndinga ya yandi ya kele nkanda ya luzolo samu na beto. Na ntangu mbeni na bantangu nyonso ke na kunwanisa beto na nzila bankwamusu, mumekano pe mambu ya mpasi. Yandi filisaka mbazi yandi ya lulendo samu na kutubila beto. Ya kele kima ya nkaka ve, kana kwa luzolo ya nsololo ya Nzambi samu na beto, na kulakisaka na beto ti yandi kuponaka beto, pe na yina beto, beto ke kuningana ata fioti ve. Nsasa yandi ya nene ya kele ti na manima ti beto me kunyokwama mwa ntangu fioti, Yandi ke sala beto ya kubonga, na kubiekaka pe na kukindisaka beto. Pe yandi tubilaka beto, ata kwa Mfumu ya beto Yesu vwanda ya kubongisama na nzila ya bampasi ya yandi. Wapi mutindu ya lusemo yandi bikaka samu na beto? Samu ti na manima ya bampasi, yandi ke kunata beto na kisindu ya kubonga pe. Yandi ke na kutunga kifu ya beto na nzila ya bankwamusu pe mimekanu. Samu ti kifu ya beto lenda vwanda ya kwidama ve na kondo bampasi. Yao bampasi ya beto ya kele lunungu samu na beto, kasi ya kele dikabu ve. Wa mutindu beto na lakisa ti beto zola yandi? Na kundimaka yina me kutuba, na kukangamaka na diambu ya yandi, na kumitwadisaka beto mosi na nsayi na kati na bankwamusu pe mimekanu, yina yandi pe ndwenga yandi ndimisaka ti ya kumina beto. Mbala ikwa yandi ke na kuzangula bampeve ya beto na nzila kuwaka diambu ya yandi? Ndinga yandi ke na kubomba bamwela ya beto. Na ntangu beto ke na kubweta ple, beto ke na kuwa yandi kutuba: Oh, babizitu ya beto nyonso me kuzimbana. Beto me lenda kwandi ve kubanda kubanza wapi mutindu bimvwama yina me kutulamina samu na beto na manima bankwamusu nyonso ya beto. O kento makwela ya Yesu Kristo, mbala ikwa mu kele na nsayi na kuvwanda mosi na kati na bawu, na mosi na mosi na beno? Wa mutindu ya nsayi ke na fulusa bantima ya mu, na kuzaba ti yandi me kupesa beto nzaikusu ya makedika ya diambu yandi. Na ntangu yandi na kutubila beto ti ya ke vwanda penepene mingi ti ya ke vuna ata bakiasolo kana kwandi ya lendaka kusalama. Yandi me kupesa beto nzaikusu ya makedika. Ni kwisa kota na kimpeve na beto kilumbu ya lumingu yayi na ngunga 12, na kutala ngunga ya Jeffersonville. Na ntangu beto ke kuwa diambu ya kulunga mbote ya kilumbu ya 6 ngonda 12 60. Nsungi ya dibundu ya Smyrna, mpangi Joseph Branham.